deall y salm cyfan, ond hyn o edrych ar pump adnod gyntaf yn salm 103. Fe enaid, bendithio'r arglwydd. Na beth ni'n mynd i ganol bwyntio a fyfyrio'r hyn o, fe enaid, bendithia yr arglwydd. Pan mae Cresnogion yn dod at ei gilydd fel hyn, mae'n gyfle i ni gyda'n gilydd i fendithio enw'r arglwydd. A pan ry'n ni'n gweddio yn y tŷ neu falle canu mynau yn y tŷ, mae'n gyfle i fendithio yr arglwydd. Dim rhaid i ni fod mewn adeilad arbennig i fendithio'r arglwydd. I ni gallu fendithio'r arglwydd pob dydd, beth bynnag ni'n wneud pob munud o'r dydd. A gallwn ni bendithio yr arglwydd lle bynnag i ni. Ond beth yw e i fendithio yr arglwydd? Mae'r Beibl yn defnyddio gair bendith neu bendithio mewn y ffordd hyn gyntaf, mae Dyw yn bendithio ni. A pan mae Dyw yn bendithio ni, mae'r pethau da, mae e'n rhoi ni'n llifo mewn i'n bywydau ni. Mae Dyw yn bendithio ni. Ond pan ry'n ni'n bendithio Dyw, beth mae hynny'n golygu? Beth mae'n golygu i fendithio yr arglwydd? Dwi diolch? Diolch arglwydd? Wel, hwnna'n bwysig. Oedd mam a dad wastad yn gweud pan ry'n mynd mas, cofio gyda plis a diolch. A ni gyd i cael y profiad yna, angen ni. Plis a diolch. Ym mynd iawn i ddweud diolch. Cofio Iesu yn iechai y deg o handlwydd. Ond dim ond un dath nôl i ddweud diolch. Na beth ofnadw. Felly mae'n addas a mae'n iawn bod ni'n dweud diolch arglwydd pan ry'n ni dod at ei gilydd. Ond mae bendithio'r arglwydd yn cynnwys llawer mwy na dweud diolch. Oherwydd, pan ry'n ni bendithio'r arglwydd, ry'n ni'n foliannu fe, ry'n ni'n canu pethau da amdano fe, ry'n ni'n dweud pethau da amdano fe yn ein gweddïau, ond pan ry'n ni bendithio'r arglwydd, ry'n ni'n ddarchafu fe. Ry'n ni'n codi fe yn uchel iawn yn ein meddyliau ac yn ein colonnau. Ry'n ni'n ei godi yn uwch ac unrhyw beth arall ac unrhyw person arall yn ein colonnau ac yn ein meddyliau. A pan ry'n neud hynny yn ein meddyliau ac yn ein colonnau, ry'n ni'n mynd yn gorlifo mas i weddill ein bywydau ni. Ry'n ni'n falioni'r arglwydd wrth gwrs. Ry'n ni'n gorfoleddu pan ry'n ni'n dod gerfron yr arglwydd. Ond ry'n ni'n codi fe'n uwch. Ry'n ei ddarchafu fe yn uwch nag unrhyw beth a na unrhyw person arall. Yn darchafu'r arglwydd yn uchel, yn ein clod, yn ein mawl, yn ein geiriau, a hefyd yn y ffordd i ni'n byw. Crefydd gwag yw, os y ni'n canu pethau iawn, os y ni'n dweud y pethau iawn, ac wedi byw yn anghywir, crefydd gwag rhagrithol yw hwnna. A ddiesu Gris y gwybethau llym iawn am rhagrith, pobl crefyddol rhagrithiol. So felly mae'n bwysig bod ni'n darchafu'r arglwydd pob dydd, pob amser yn y ffordd i ni'n byw. So, heno, gadewch i ni felly i ganolbwyntio ar fendithio yr arglwydd. Pwynt cynta, pwy i ni fendithio? Wel, yr arglwydd. Y sylwch arglwydd llythrynnau mawr, Jehofa, Iawe, Dyw mawr, Dyw holl alluog, Dyw tragoeddol. Dyna pwy i ni i fendithio. A fel i ni fod i fendithio'r arglwydd na'r ail bwynt, gyda'r cyfan sydd yn ein neidiau ni. Dim bendithio'r arglwydd rhan amser, ond gyda'r cyfan sydd yn ein heneidiau ni. Trydydd pwynt, paham dylen ni bendithio'r arglwydd? Oherwydd ei ddeo ni, oherwydd ei ddoniau, oherwydd y cyfan sy'n llifo mewn i'n bywydau ni, oherwydd ei rasu a'i drigaredd e. Wel, yn gyntaf te, pwy i ni i fendithio? Mae Salm yn agor fel hyn. Fe enaid, bendithia. Pwy? Yr arglwydd. Wel, pwy yw'r arglwydd? Wel, i fe yw y gwir Dduw. I fe yw'r unig Dduw. I fe yw'r un sydd wedi datguddio ei hunan
yn y Beibl ac yn Iesu Grist. Ac mae wedi datguddio ei hunan fel drindod, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Pwy yw'r Duw yma? Wel, nid Duw i ni wedi wneud lan yn meddyliau. Nid Duw DIY yw hwn. Rhyw fath o Duw i ni wedi dod i at ei gilydd oherwydd ni'n hoffi meddwl am Duw fel hyn. O na, Duw y Beibl, Duw sydd wedi datguddio ei hunan. Fe sydd wedi cymryd y cam gyntaf, am rhaid i ni gostwng yn hunain ger ei fronau, a derbyn y cyfan mae ei wedi dweud amdano fe ei hunan. Mae'n datguddio mai fe yw Duw a thad a'n harglwydd, Iesu Grist. Yr un sydd wedi anfon Iesu i mewn i'n byd ni. Nawr, i ni'n byw mewn dyddiau lle mae bron popeth yn mynd bellach, yndyw e? Yn foesol, yn rhywiol. Hey, so what, who cares? Na dyddiau ni'n byw. Dim ond bod e ddim yn rhoi los i fi, cariwch mlaen. Os ddim ots y bobl, lot am unrhyw beth bellach, am yr un peth, mae'n digwydd pa maen nhw'n meddwl am Dduw. Rhywbeth yn mynd nawr, do it yourself God, neu Dduw sydd asiwto, Dduw 999, rhywun gallai gweddio pan mangen, a mae pob math o syniadau am Dduw. Ond, mae Dduw wedi datguddio ei hunan. A mae rhai hyd yn oed yn dweud bod ddim Dduw i gael, a pwy felly yw Dduw yma i ni yn dod heno i fendithio. Ni wedi dod i orfoleddi, ni wedi dod i lawenhau, ni wedi dod i fendithio'r arglwydd. Ond pwy yw e? I fe yw'r arglwydd. Llythrynau mawr, arglwydd. I fe yw Jehofa. I fe yw Iawe. Ni'n gyfarwydd iawn arglwyddi. Yr arglwydd Elis Thomas, chynabod e? Yr arglwydd Elis Thomas. Yr arglwydd Bôn o Aberystwyth. Yr arglwydd Anderson o Abertawe. Gwleidyddion. Pobl sydd wedi rhoi gwasanaeth da, mae rai yn meddwl i'n glad. A maen nhw'n cael yr anrydedd o gael y teitl arglwydd. Maen nhw'n cael ei wneud yn arglwyddi. Ond all neb Duw yn arglwydd. Fe yw'r arglwydd o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb. Nid arglwydd mae person wedi gwneud yw Duw, ond i fe yw'r un sydd wedi bod o dragwyddoldeb, o i dragwyddoldeb. Arglwydd, Jehofa, Iawe, dyma enw Duw. Dyma enw Duw sy'n dangos bod e'n fwy nag amser. Bod e'n bodoli tu allan i amser. Bod e'n fwy na'r gofod, mae e'n fwy na'r bydysawd i gyd. A dyma enw Duw sydd yn dangos rhywbeth, sydd yn dangos cymaint am ei fawredd ef. I chi yn byw, a fi yn byw, ddo, heddiw, a gyfori. Mae Duw yn dweud am ei hunan, ydwyf. Ydwyf yw Duw. A sy'n gorffennol, presennol a dyfodol fel mae gyda ni, mae uwch ben amser. Fe sydd wedi creu amser? Fe yw'r un. Fe yw Duw tragwyddol. Fe yw'r un sydd wedi ein creu ni. Felly mae'n holl bwysig bod ni'n bendithio yr arglwydd. Fe yw'r un sydd yn addas o'n moliant a'n gorfoledd. Bod ni'n bendithio Jehofa. Bod ni'n bendithio Iawe. Bod ni'n derchafu fe yn ein meddyliau, yn ein calonnau ni, yn ein bywydau ni. A bod ni'n dilyn fe yn ffyddlon. Mae'n addas bod ni'n bendithio yr arglwydd. Blwyddyn, wel na, sawl blwyddyn yn ôl, droes i 60. A gysi carnau bach plastig. Am y carnau bach plastig, mae'n meddwl yn golygu bod fi'n gallu mynd ar y buses i'w talu. Os fi deall y sefyllfa'n iawn, Llywodraeth Cymru sy'n droi y carnau bach plastig i mi. Wel, os dywch Llywodraeth Cymru sy'n droi y carnau bach plastig i mi, bydd yn gwbl anaddas yn ei swyngu i diolch Joe Biden, neu diolch Nicola Sturgeon? Na! Y bobl iawn i ddiolch yw y Senedd yng Nghaerdydd. Pa mor bwysig yw e bod ni'n bendithio yr arglwydd? Fe yw'r un sydd yn deilwng o'n moliant a'n gorfoledd. Felly, rhowch diolch i'r arglwydd.
bendithiwch yr arglwydd. Pidwch y bendithiwch hunain. Pidwch y diolch eich hunain. Na beth yw'n natur dynol. Fi. Pethau fi eisiau wneud. O, ni sy'n dda fyna. Roiau pat bach yr ynghefen. Na, bendithio yr arglwydd. Mae môr oedd I anghofio daioni yr arglwydd. Mae môr oedd I anghofio daioni yr arglwydd. Pob dydd yn wedig pan ni'n byw mewn dre. Mae popeth on tap yn dre, yn dwi'n dwi'n tesgo'r agor trwy dydd. Os oes eisiau angen rhywbeth, wel, car yn plastig, miniolau. A mae môr oedd I anghofio faint ni'n dibynnu ar yr arglwydd. Ond, y salma yn canolbwyntio ar hyn, fe enaid bendithia yr arglwydd. Dyrchafwch yr arglwydd, molianwch yr arglwydd, dyrchafwch yr arglwydd yn uwch yn eich calonau, yn eich meddyliau, yn eich bywydau, yn uwch na unrhyw beth, na unrhyw person arall. Pwy ni bendithio? Fe enaid bendithia'r arglwydd. Wel, yr ail bwynt, fel I ni fod I fendithio. Fel I ni fod I fendithio yr arglwydd. Wel, dyma ni, adnod I unwaith eto, fe enaid, bendithio'r arglwydd ar cyfan sydd ynof a enw sanctaidd. Os dim byd arwynebol fan hyn, ar cyfan sydd ynof. Fe enaid, ar cyfan sydd yno. Dyrchafu Duw yn ein calonau. Nid rhyw fath o grefydd gwag yw hwn. Ond dyrchafu yr arglwydd a'r cyfan sydd yno fi. Nid crefydd arwynebol, ond diolch i'r arglwydd. O waelod ein calonau, o waelod ein heneidiau, gyda'r cyfan sydd gyda ni a gyda'n bywydau I gyd. Lock, stock and barrel. Popeth sydd gyda ni, darchafu, bendithio enw yr arglwydd. Rhaid brynyddau nôl, byddwn ni I sioc, byddwn ni ffordd newydd. A mae Helen yn gweud, o, mwna'n neis. So ni'n mynd draw I weld y ffordd, oedd yn edrych, eitha neis o pelter. Y pen yn unig o sai, o'n i'n gallu gweld y fyniad arno fe. Cipod oedd y ffordd, ond y fyniad. Wynebiad yn rhoi'r argraff mae ffordd rhyd iawn oedd e. Ond, fy ni oedd e, a chipod oedd y ffordd. Prynon ni ffordd, y beth oedd eitha neis, a ddim siwto ni. Ond, y pwynt yw, oedd fy ni arno fe, yn neud yn edrych y well na beth oedd e. A dyna beth yw fy ni rhywbeth arwynebol. A edrych o gwmpas, yn fi, ie. Yr argraff yw, yr argraff yw ddim well na beth oedd e. Felly, rhywbeth arwynebol yw fy ni. Nawr, so'n crefydd ni fod fel yna. Dim byd arwynebol. Nid fy ni. Nid wynebiad yw'n crefydd ni fod. Ond, bendithio yr arglwydd yn fy enaid a gyda'r cyfan sydd gyda fi. Rhaid I ni fod yn ofalus. Mae nid crefydd arwynebol sydd gyda ni. Mae mor roedd I gael crefydd arwynebol. Mae mor roedd I llithro mewn I grefydd arwynebol, enwedig os bod ni'n grefyddol. A mae'n digon roedd I ymateb yn arwynebol i'r cyfan mae'r arglwydd wedi gwneud drosom ni. Mae angen I ni tynnu'n hynny'n mewn weithiau a gweud, mae'r arglwydd yn unig sydd yn weddus. Yr arglwydd yn unig sydd yn haeddu, y diolch, y moliant. Yr arglwydd yn unig sydd yn haeddu bod fi yn ei foliannu, bod fi yn ei fendithio a'i enw ef. Cofio am bopeth mae'r arglwydd wedi dysgu amdano fe hunan. A rhoi diolch. A darchafu fe yn ein hunaidiau ni, yn ddidwyll ac yn ddiffiant. A hyd yn oed y salma yn atgoffa ni, mae nid rhyw grefydd arwynebol yw Cristnogaeth, ond adnabod yw. Adnabod yw fel person real yn ein bywydau ni. Iwan 17, adnod 3, Malgwyddiesi yn dweud, hwn, dyma beth yw bywyd tragwyddol.
adnabod ti yw y gwir Dduw ar Iesu yr oed ti wedi anfon. Fel Cristnogion, ni'n adnabod Dduw. Ni'n ymddiried yn Iesu. Ni'n adnabod Dduw. Mae'n person real yn ein bywydau ni. Ni'n siarad gyda fe. Mae'n siarad gyda ni. Ni'n gallu agor ein calonedd y fe. Mae'n bendithio ni. Mae'n bendithio ni'n llifo mewn ein bywydau ni bob dydd. Ac ni'n gwerthfawrogi'r arglwydd. Ni'n ymddiried yn yr arglwydd. Ac ni'n ddiolchgar. Ac felly ni'n darchafu ef ac yn dweud diolch. Pan dechreuodd y diwygiad protestannedd yn Ewrop, oedd rhyw fath o moto gyda nhw, pump sola, ysgrythyr yn unig, Crist yn unig, ffydd yn unig, gras yn unig, a'r un ola yw gogoniant i Dduw yn unig. A mae'r brawddeg bach na, yn tynnu at ei gilydd, ar adnodau yma, yn Salm 103. Gogoniant i Dduw yn unig. Darchafu yr arglwydd yn unig. Dweud diolch, nid yn arwynebol. Moliannu Dduw, nid yn arwynebol. A mae'r Bibl yn gyhoeddi yn aml. Dyllenwch yr Hen Testament. Sawl gwaith mae'r arglwydd yn cyhuddo y bobl. Crefydd yn iawn yn y llanol, ond ydi calonnau nhw ymell oddi wrth yr arglwydd. Yr arglwydd Iesu hynna'n dweud, Mathew 15, adnod 8, y mae'r bobl hyn yn fy anrydeddu a'i gwefusau, ond y mae eu calon ymell oddi wrthif. Na'r perygl, caledian calonnau. Ie, dweud y pethau iawn, canu pethau iawn, gweddio pethau iawn, ond y galon ymhell oddi wrth yr arglwydd. Salm 103 yn dweud, o fe enaid, bendithia'r arglwydd, a'r cyfan sydd yno fi. Felly, mae salmydd yn dweud wrth ni, ie, mae'n iawn bod ni'n bendithio'r arglwydd, ond nid y ddoliad arwynebol. Mae salmydd yn ysgrifio, ond rhoi diolch ac addoli a dychafu'r arglwydd gyda'r cyfan sydd ynom ni. A ni'n dod i'r trydydd pwynt. Paham dylen ni bendithio yr arglwydd? Ie, mae'n iawn bod ni wedi'r chafu'r arglwydd yn ein meddyliau, yn ein bywydau. Mae'n iawn, mae iddo fe i ni'n canu ein moliant, ond pam? Pam dylem ni bendithio yr arglwydd? Wel, yn syml iawn, mewn un gair, popeth. Os unrhyw reswm arall, popeth. Pam dylem ni bendithio'r arglwydd? No, yn popeth. A mae'r salmydd yn mynd ymlaen i roi restr o pam dylem ni roi diolch i'r arglwydd. Dyma fe, adnod 3. Paid ac yngofioi wrth onniau, ond dyn ni'n yngofio. Mor oedd yn diwedd bwrlwm, bywyd, bob dydd. Pethau ddim yn gweithio mas. Problemau'n codi. Mor oedd i yngofio doniau yr arglwydd. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd, ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn fy nghroni a chariad a thrigaredd, i fe sy'n fynegoni a daioni dros fy holl ddyddiau i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Mae Dduw yn rhoi oherwydd yn ni'n haeddu. Na, mae Dduw yn rhoi oherwydd bod ni'n llawn gras. Yn ni ras mae Dduw yn ein bendithiau ni, bendithio ni. Bendithio'n Dduw, doniau Dduw, nid rhywbeth i ni'n ennill. Dduw ddim yn gweud, wel, fi'n cadw cwnt. A pryd ti wedi cyrraedd y safon, byddai'n defnyddio'r un na. Mae Dduw yn bendithio bobl sydd ddim yn haeddu eu bendithion. Nid rhywbeth i ni'n ennill yw doniau o'r arglwydd, ond y pethau mae'n rhoi i ni, er gwaeled ni, y pethau mae'n rhoi i ni, er bod ni yn pechu yn ei erbyn ef.
mae Dyw yn llawn gras. A dyna beth hamyn i'n mynd iddio ni. A felly, i ni diolch i'r arglwydd am ei ras ac am ei dregaredd. Yn darchafu ei enw ef oherwydd mae i'n mynd iddio bobl sydd ddim yn deilwng o'i fendithion. Dyn ni ddim yn haiddi bendithion i'r arglwydd, ond mae fendithion ef yn llifo mewn i'n bywydau ni. Pam dylen ni bendithio'r arglwydd? Fel popeth. Popeth yn ein bywydau ni. Mae'r arglwydd yn anfon mewn i'n bywydau ni oherwydd bod e'n raslon. Mae yn maddau fy holl gamweddau. Na'n angen mwyaf ni, meddaiant pechodau. A beth mae salmydd yn gyhoeddi fan hyn? Mae yn maddau fy holl gamweddau. Wedi Dyw yn dweud, o, reit, fi'n bodlon maddau 90%. A mae'r 10% i'r ôl, wel, mylan i chi wedyn, clatiwch mlan, a triwch, nidwch y gorau, a gen i weld beth ddigwyddef. O na, mae Dyw yn maddau yn holl gamweddau ni. Beth bydd y salmydd yn neud yn y dyddiau yna? O, bydde fe mynd i'r tabernacl, fe mynd i'r deml. Ac yn y deml, ac yn y tabernacl, bydd na yn aberth, roi'n difrychailid yn cael i aberthu. Beth oedd yn digwydd? O, yr aberth yn pwyntio ymlaen i galfaria. Yr aberth, roi'n, yr aberth yn y deml, yr aberth yn y tabernacl. Beth oedd yn digwydd? Pwyntio ymlaen at y Mesaia. Yr un oedd mynd i drallio pen Satan. Bydd y salmydd yn ymwybodol iawn oedd na fyddeiant am ei holl gamweddau yn y Mesaia oedd i ddod. Fel un ni'n credu nôl, ond nhw'n credu mlaen. Ond yr un yw'r meddeiant, efallai bydd ni'n gwybod tymor bach mwy am yr arglwydd Iesu na beth o'n nhw, ond yr un yw'r meddeiant, a ni'n edrych yn ôl yn ymwybodol iawn o'n pechodau. A ni'n diolch i Dduw am yr aberth, aberth cymod. Iesu yn marw ar y groes, yn troi i ffwrdd o'n ni, llid ar ei gofaint Dduw, ac i fi yn cymryd yn ei ogrwydd ni arno fe hunan, ac hefyd barn Dduw, oedd yn dod i'n cyfeiriad ni. Iesu yn tynnu y cyfan arno fe ei hunan, ac yn marw. A felly, i ni'n gallu gweud gyda salmydd, mae Dduw wedi maddau fy holl gamweddau. Reswm arall i ddyrchafu Dyw yn ein meddyliau, yn ein hyneidiau, yn ein bywydau. Ie, diolchwch i'r arglwydd bod yn maddau ein pechodau. Ie, dyma'n angen mwyaf ni, ac os na ni wedi dod i'r man i gredu, mae rhaid gredu, gos Iesu yw'r unig ffordd i gael meddyiant pechodau. Dyw sy'n wedi'n creu ni, i ni'n atebol i'r arglwydd. Ap daw y diwarnod pan bydd Iesu'n sefyll o'n blaen ni fel y barnwr o bawb sydd wedi byw yn ein byd ni. Ni'n atebol iddo fe, ond mae yna fyddeiant i bawb sy'n ofni Dyw, yn plygu ger i fronne ac yn fodlon derbyn Iesu fel gwaredwr. Oherwydd fel mae Dyw yn maddau trwy Iesu Grist, trwy y Mesaia. A mae Iesu wedi gwneud y cyfan. Mor aml i'n darllen y geiriau, dywedodd Iesu pan oedd e'n hongian ar y groes, ond syndod mawr yna, gorffennwyd. Cyfan wedi wneud. Nagysd y fi wneud, nagysd y chi wneud yw credu. Credu yn Iesu Grist. Baham mae Dyw yn maddau, oherwydd yn ymdrechio ni, oherwydd yn gweithredoedd da ni, na, gras, Iesu Grist. Trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ond mae'r salmydd yn mynd ymlaen am y restr hyfryd yn y salm o rai o'r pethau. Mae rhaid i ni bendithio yr arglwydd am. A mae'n mlaen i ddweud bod yr arglwydd yn iachau fy holl afiechyd. Mae'n iachau fy holl afiechyd. Nawr, nid yw'r arglwydd wedi addo iochai pob tostrwydd. Weithiau, pan ni'n sal, mae'r arglwydd yn gweud, mae'n ras i yn ddigon i ti.
a gwrthrymderau a mae'r arglwydd yn profi ein ffydd ni. A weithiau, mae'r arglwydd yn defnyddio tostrwydd I galw ni mewn I dragwyddoldeb. Ond weithiau, I ni'n gwella. A pan I ni yn gwella, mae mor oedd I feddwl o'r antibiotig sydd wedi'i wneud e, neu triniaeth fi'n cael sydd wedi'i wneud e, ond yn y pen draw, pwy sy'n arglwriaethu dros y byd meddygol, pwy sy'n llywodraethu dros y byd gwyddonol, yr arglwydd. I fi yn y pen draw sydd yna i'n iachau ni. Meddylwch am y ffordd mae'r gwyddonwyr wedi dod o hyd I brechlyn Covid mewn plaen y flwyddyn. Cyn hyn, yr un mwyaf cyflym oedd mumps ac yn meddwl yna pedal mlynedd. Ond mae'n blwyddyn. Mae nhw wedi gweithio fe I gyd mas. A mae'n gweithio ar y fwyaf amser. Ond yn y pen draw, pam ni'n cael yn iachau, pan ni'n ni'n gwella, ie ni'n diolch I bawb sydd wedi, wedi helpu ni. Ond yn y pen draw, diolch ar y glwydd. Diolch bod fi'n well. Diolch bod ti wedi iachau fi. So, dywedwch diolch a dylchafwch yr arglwydd oherwydd y fe yw'r un sydd yn iachau fy holl a fiechyd. A wedyn mae salmydd ymlaen I ddweud, mae hi'n gwaredu fi o'r pwll. Pwll, beth yw'r pwll yn, pentre rhwng Llelli a y byr I bod, pwll. Och chi'n gwybod oedd America sy'n galw fe'n PW11, ond ffili gweud pwll. So, yn yr ystod o'r yfel yn gweud PW11. Enwy, stori arall yw hwnna. Ond, mae'r arglwydd yn gwaredu ni o'r pwll. Nawr, beth yw'r pwll yma? Wel, profiadau trist. Tywyllwch. Profiadau anodd. Pan mae gothrymderau yn dywyll iawn. A sy'n lot o oleini I weld. Hyd yn oed fel, fe roedd Job yn yr Ein Testament. Fe sy'n dew, yn bell oedd I wrtho fe. Dyw ddim yn clywed I weddïau fe. Daeth amser pan llifarodd Dyw wrth Job, ond wrth gyfnod, oedd Job ddim yn deall beth oedd yn mynd ymlaen. Twyllwch, Dyw ddim yn ateb. Pam y Dyw yn ymweld bod e mor bell? Pwll, tristwch, twyllwch. I ni'n byw mewn byd sydd wedi, oherwydd pechod, wedi cwympo. A ni'n gweld yr ôl ar cwymp. Ar bopeth. Ath Edmund Owen I gael bwyd gyda rhywun unwaith am ein gweud ar ôl y pryd fwyd. Wel, fi roi 99% ym hwnna. A mae'r rhaeg y paratoedd y bwyd yn gweud, wel, pam ddim 100% o môl y cwymp ar bopeth. Ond mi'n iawn, ydyw e, mae ôl y cwymp ar bopeth. Ac oherwydd mae ôl y cwymp ar bopeth, I ni'n mynd trwyddo cyfnodau, profiadau llym iawn, profiadau trist, profiadau anodd, profiadau tywyll. Ond mae Dyw yn ei amser ei hunan, mae e'n ymyrryd, mae e'n torri mewn am goleini yn dod. A mywyd Job, oedd rhai Job I aros amser hir, ond fe llifarodd yr arglwydd. Mae'r arglwydd yn torri mewn, a mae'n torri al draws. Gothrymderau Job, ac yn dangos iddo fe, paham. Mae bywyd yn ein byd ni'n gallu bod yn anodd. Mae'n gallu bod yn dywyll ac yn drist. Ond rhowch diolch pan mae'r arglwydd yn tynnu ni allan o'r pwll. Ac I orffen hynno, mae'r arglwydd a bendithio ni gyda chariad, trigaredd a daioni. A pan ni'n ymwybodol, a pan mae'r arglwydd a bendithio ni gyda'i gariad, gyda'i trigaredd a gyda'i ddioni, beth yw'r effaith? Wel, mae e'n fynegoni a daioni dros fy holl ddyddiau I adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Effaith yw e'n bendithio ni, o'n ni'n cael yn ein adnewyddu. Fel pobl yr arglwydd, I ni gyd wedi dod i'r man. Oh, wedi cael digon. Wedi cael digon o'r cyfyngiadau yma. Wedi cael digon o'r busnes Covid yma. Oh, wedi cael digon
stwff yn mynd mlaen yn y tîl i, o, fi wedi cael digon. Sefyllfa a ddannodd weithiau, o, a ni'n twmlo fel yna ar y degen, gen i, fi wedi cael digon. Brwydro erbyn temptus Sianne, o, pam mae mor galed weithiau ar y glwydd. A ni'n twmlo bod ni wedi cael digon. Ond beth sy'n digwydd i ni, pan mae'r arglwydd yn bendithio ni gyda'i gariad, trigaredd a daioni, o, ni'n hedfan. Ni'n hedfan yn ein heidiau. Ni'n hedfan fel yr erir. Er bod ni'n byw yn y byd yma sy'n llawn gorffrynderau, er bod ni'n byw a'n bywydyn ni yn amherffeth, a ni'n ymwybodol iawn o'r ffordd bod ni wedi bod yn anffyddlon i'r arglwydd, pan mae'r arglwydd yn ymbendithio ni gyda'i gariad, ei drigaredd, ei diwn. Bys y digwydd, o, ni'n tymlo fel sy'n ni'n heidio ni bod ni'n hedfan nawr. Mae Dyw yn codi ni yn uwch y gorffrynderau. A ni'n gallu edrych lawr mewn ffordd, a popeth sydd yma yn bywydau ni. Yn sicr bod yr arglwydd. Yn sicr bod yr arglwydd gyda ni. A bod e yna i'n bendithio ni. Wel, mae Salma yn dangos yn glir i rhai sydd yn fodlon plygu yn eu colonnau a gostwng eu hunain i'r arglwydd. Iawe, Jehofa, mae yna bendithion diri yn llifo. Yn llifo mewn i'n bywydau ni. Felly, pwy dylen ni bendithio yr arglwydd? Pam dylen ni bendithio'r arglwydd? Wel, oherwydd y bendithion, oherwydd ei ddoniau. Felly, beth dyn ni'n neud fel bobl yr arglwydd? Wel, plygu, rhoi diolch, ymddiried yn yr arglwydd Iesu, a codi'n lleisiau bob dydd. I ddyrchafu yr arglwydd. Ddyrchafu'r arglwydd yn ein colonnau, yn y meddyliau, yn ein neidiau. Ddyrchafu'r arglwydd yn y cyfan sydd gyda ni. Wel, gadewch i ni weddio. Nefol dad, ni yn anghofio weithiau pa mor dda i ti ni. Ni'n anghofio dy fendithio ni. Ni hyd yn oed arglwydd yn anghofio pa mor rhyfeddol yw'r croes. O, arglwydd. O, dweud yr hen hel stori ni am Iesu a'i gariad. Atgoffa ni o dad pan ni'n darllen y gair ar ben ein hunain, pan ni'n dod at yn gilydd y genulleidfa. O, atgoffa ni arglwydd o'r cyfan rwy ti wedi gwneud drosom ni. Ar ôl gras i ni arglwydd i ddyddyrchafu di ac i fendithio dy enw di ac i ganolbwyntio ar dy fawredd di, ar dy rym di, dy nerth di, dy gariad i, dy dystiri di. Diolch arglwydd am y cyfan sydd yn llifo, wel na, yn gorlifo mewn i'n bywydau ni pob dydd. Ac i ti, Dyw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ti bydd y gogoniant, nawr ac ym holl ragwyddoldeb. Amen. Wel, emyn i orffen o anfeidrol rym y cariad anorchfygol ydyw'r gras, sefyll i ganu'n hemyn ola. Thank you.
Arglwydd, ni diolch I ti bod ti'n nerthu ni trwy rifengil a trwy gyhoeddiad dy air di. Ac felly o dad, ni'n cyflwyno'n hyn yn y ti nawr yn gofyn bydd yr as di, dy drigaredd di, bydd y ddeioni di yn dilyn yn canlu ni pob dydd. Diolch Arglwydd bod ni'n gallu byw yn bywydau ni dan dy lywodraeth di, dan dy ofal di. Diolch Arglwydd am y ffordd rwy ti'n cynnal ni. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.